Croeso nôl i'r gegin fan hyn. Wrth gwrs, mae'n dymor Mwyar ar hyn o bryd, Lisa. Felly, mas i'r cloddiau i wylo amdani nhw, ynddo fe? Ie, a mae ddechreuodd y tymor yn weddol gynnar eleni, ond maen nhw dal i gael, maen nhw dal yn dod, felly... Ti ddim yn bigo, ti, dwe? Wrth dweitha, ochr bachmadog, do. Na fi ddangos ein, oedd nhw'n byd tebyg i maint yr un yma, de. Mae hein, bron i'n maint y mawdi, ond o hanner y maint yr y cloddiad yn ni ar gychwyd. A o'n nhw ddim yn rhad chwaith, gorffus i brynu'r hynna, achos yn anffodus ges i ddim amser bore yma na dros y penwythnos i fynd i bigo rhai. Ond mae rhaid fi ddweud, wedyn ni bod gwell blas gyda rhai ti'n pigo dynan. O, ie. A i fod yn onest, maen nhw yn enfawr a maen nhw yn disgwyl yn hyfryd, ond mae'r pleser ti'n cael mas o bigo Mwyar, ti'n cael awyr y bore... Dibynnu mae'n tweithio ti'n cael dy bigo a drain a beth y gael di. Felly, ni beth ni'n gwneud yw sbwng bach neu cacen bach i fynd gyda nhw, a mae'n to... Plant yn ôl yn yr ysgol, ni dal yma rhywbeth melys, a falle ni'n jyst yn teimlo brynwn ni cacen o'r siop. Wel, does dim eisiau, achos na gyd sy'n eisiau arnoch chi yw blawd. Fi wedi prynu almonau fan hyn, almonau man. Gallech chi jyst defnyddio blawd, a mae hwn yn gwneud yn fwy o gacen yn hytrach na sbwng. A hefyd, os ych chi yn ddi-gluten gyda llawn yn celiac, mae gosod almonau mewn yn hytrach na blawd yn creu gwell ansawdd ar y gacen. Pidwch a jyst defnyddio y blawd ddi-gluten. Felly, mewn i'r peiriant, ble ni yma, yn yr un ffordd ar garfer, a gallech chi wneud e â llaw, fi'n ddioglyd bore yma, mae'n go dwy yma, felly ni'n meddwl na, byddwn ni'n peiriant. Menyn wedi toddi achos mae'n dwy yma, wedys i, siwgr yn gallu mynd mewn rhywun pryd. Menyn a halen neu sy'n mot? Fi wastad yn ddyddio menyn a halen. A mae lot o'r reseitiau'n gweud menyn ddi halen, a wedyn reit ar y gwylod fe welwch chi pinch o halen. Beth yw'r pwrpas? Maen nhw wedi gweithio fe mas i chi wedyn ni bod e'n berffaith iawn i ddefnyddio un. A wrth gwrs, hyd yn oed mewn rhywbeth melys, mae dal fod angen blas, felly mae angen tamed o halen. Reit, siwrne mae hwnna wedi cyfuno i'n ychwanegu 2 wy. Mewn y bowlen bach fan hyn, lle bod y plisgyn yn mynd mewn, 1, 2. A mae'r gacen, yr ysait, dysbraidd eisiau'r ysait arnoch chi, jyst cofiwch 2 wy ar rhif 150 o bopeth. Felly 2 wy wedi wneud 150 o fenyn, 150 o siwgr, gofalu bod hwnna wedi cyfuno yn llwyr. Trwch y peiriant off neu reit lawr, neu greuwch chi gymwle. Ma ni, wedi mynd reit lawr. A wedyn gosod yr almonau a'r blawd i mewn. Gallech chi ychwanegu bach o flas almwn neu rhywbeth fel yna hefyd, ond gyda'r cnau, dysbraidd eisiau fe o gwbl. Felly, cymoni ar hynna mas o'r ffordd. Yn y pen draw, mae'r sbwng yn weddol, fel welwch chi, byddwn ni'n o'r rhain, i gael yr cymysgedd i ffwrdd fel yna. Mae fe'n eitha sych i weld. Dwi'n meddwl, ddim yn llipa iawn, ac felly beth ni'n mynd i wneud nawr yw ddod i fe mewn i dyn. Mae gyda fi, gallech chi wneud hwn yn fwy o bwdyn neu yn gacen. So mae gyda fi hwn fan hyn sy'n fel sosban fach. Gallech chi wneud yn hwnna, neu gyda fi yr tin bach isiel fel yna, sy'n coginio'n glo iawn, a dyna beth dwi wedi gwneud fan hyn yw 2 hanner cacen. Neu, os ych chi am jyst mynd y ffordd traddodiadol, defnyddiwch 1 tin mawr, a wedyn gallwch chi i dorri ddi. Problem gyda'r dill ma yw ffeindio bod y gacen wedi coginio digon. Mae bach o risg, mae'n cymryd lot, a hwnna'n coginio mewn rhyw 20 munud, na hwnna'n mynd i gymryd o leia 3/4 awr. Dyna pham dwi wedi mynd nawr am y tyniau bach yma. Reit, mwyn arbed y fe i lynu yn y gwylod, haws prynu rhain wedi torri'n barod, maen nhw'n ffito'n berffaith yn y gwylod. A wedyn beth dwi'n mynd i wneud nawr gyda cilledd fach, jyst torri darnau o afal. Os nag oes digon o fwyar gyda chi, mae afal yn rhywbeth ffantastig ar gyfer. Odi. Afal y Mwyar. A mae'n fwy o ffrwyth yn y diet, fel wedys i gynne. Fi'n trial ffindo cymaint o ffyrdd dyddiau yma o gael ffrwythau a llysiau mewn i'r reseitiau, achos maen nhw'n dda i ni. Gallwch chi byth cael gormod, felly mewn a darnau afal. Gallech chi ddod i'r ein yn daclus, mewn cilchod neu rhywbeth fel yna. Fale bitas ydy fanna? Ie. A wedyn, ni'n mynd i ddod i'r Mwyar. Hyd yn oed os llon diwrnod gyda chi, na gyd oedd gyda fi bore yma, is i mas i'r ardd, fe ffindes i un clawdd bach le oedd na ambell un, a fe jyst dangosau chi, troio hwnna mas. Na gyd oedd gyda fi. Just digon. Chymod, ond mae'n rhoi lliw, a hefyd chi'n cael y pleser o bigo nhw, felly dod yn y rheina fel yna. A wedyn, os gyda fi, defnyddio'r rhoi mas yn wyniaeth am yr saws, mae gyd yn mynd i'r un man. Reit, a wedyn, gosod, fel chi'n gweld, mae'n eitha
eitha caled, ti'n deall fi? Mae'n fwy solid na sponge. Odi. Felly, os ych chi wedi creu patrwn wedyn nawr gyda'r afal a'r mwyar, dyma lle mae'n gallu mynd yn fyr. Gwthio bo man, ie. Felly, beth dwi'n neud yw dyla'r papur yn y gwylod a just neu'n siŵr bod e'n weddol agos i'r ymylon. Amser mae'n mynd i'r ffwrn, mae'r menyn mynd fyna'n toddi a mae'n llenwi'r tin beth bynnag. Does dim rhaid mynd i ryw ffys mowr o gael ei mewn i bob twll a chornel. A mae digon fyna wedyn, fel wedys i wneud 2 tin fel bod gyda chi 2 hanner. A mae hwnna mynd i'r ffwrn 180 am ryw 10 munud, cwarter awr, just cadw'ch lligad. Mae'r canol yn galed, mae'n barod. Wedyn wedi troi mas fel hyn, mae gyda fi 2 hanner, felly fi dod i hufen ar yr hanner gwylod fan hyn, gyda mwyar, a defnyddio, mae'r rhain hefyd yn fwyar tymhorol ar hyn o bryd, rhai fwy hydrefol nag arfer. A wedyn just gosod, llwch chi weini fe fel yna, neu gosod yr ail un ar y top, a beth dwi wedi gwneud fan hyn wedyn, i le ath y llwy na. Lle ni ddod i fwy o hufen arno, neu just, na gyd dwi'n gwneud i berwi peth o'r mwyar gyda bach o siwgr, gallech chi ddod i bach o liqueur mewn yn hwn hefyd sech chi moyn a llwys y cyfan drosto. Mae'n dechrau rydeg lawr yr ochr. Oh, lovely. Mae hwnna yn greu cacen llaeth hyfryd. Felly, darn i chi? Ia, Mae hwn mynd i fynd yn fler, fi'n gallu gweld nawr. Dim ots, ar raglan ar ben ni. Mae 2 blat. Raglan ar ben.